soon after China downgraded its management of COVID-19 and facilitated the smooth and orderly cross-border travel, Turkey started to see arrivals of Chinese tourists to spend the Lunar New Year holiday. After hosting over 420,000 Chinese tourists in 2019, Turkey had initially projected to attract nearly 1 million by the end of 2020. However, most activities were suspended due to the COVID-19 pandemic. Now, with well-known Turkish hospitality, the country welcomes Chinese travelers again in the Year of the Rabbit. Türk konukseverliği bildiğiniz gibi herkesin takdir ettiği bir davranış şekli ve turizmciler de bu anlamda bu konukseverliği ve güler yüzü fazlasıyla uyguluyorlar şu anda. Tüm Çinlilerin tavşan yılını kutluyorum. Bolluk, bereket, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum tüm Çinliler. Mümkün olduğu kadar kendi diliyle, kendi yeme içme alışkanlıklarıyla, konaklama, gezme alışkanlıklarıyla onlara en iyi ortamları sağlarsak onlar da tabii ki bunun dönüşümü olarak döndüğü zaman mutlu dönen çok fazla olumlu dönüşlerle, referanslarla daha fazla Çinli turisti misafir etmemize sebep olacaktır. They're just very happy to be back. And Istanbul has so much to offer. The Year of the Rabbit comes with luck. Just work hard, play harder, and just be happy. Tavşan yılının doğanın uyanışıyla birlikte insanlara bolluk, şans getirmesini diliyorum. Tavşan zaten çok sevimli bir hayvan. Ülkelere, tüm dünyaya barışı getirmesini diliyorum ben. Bahar bayramınız kutlu olsun. Çin yılında mutluluklar diliyorum.